sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon tay kan biyagita, ken nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Camille. Manipod probinsya ti Santiago, Isabela. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F. Umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Namnamaek ti kaaddam iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingka panangibasa ditoy surat ko. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga paidrama toy padas ko, nga amok amang ted iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Miss F, jakmet paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami. Agmay may saak nga anak. Isu nga nulabsam ti agsao ket maited ken matungpal amin akayat ko. Inispoil dakdag iti dadakkal ko, isu siguro ti maysa a rason no apay a nagbalinak a nasukir nga anak. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tatang, apa yan? Inlukat chumatlantan ti daw ti silid ko. Nay, punugayam ti imbaga ti kabsat mo, nga danyawid mo a babae. Wen, nobyak ni Camille. Nagtaray kami. Isungay nyawid kundi ti balay, tag-live-in kami. Napintas ah. Isumilagayam, anaawis ti Riknam, ta makaayayo ti kinapintas na. Ha? Ada mula ka di amom at trabaho, di ti unag ti balay, nanay. Ay, wen tata. Nasayat nga raw, tapno da mo serbim nga agnaad dito'y balay. Di kay madanagan tata. Agagatak kabayatan ti kadak dito'y balayo. Tatang, rumor kayo dito sa silid mi. Agina na kami pay. Luisa, bakit? Mangantan. Di mo unay panunutan ti anak mo. Ay, sige lang Ricardo. Awan ganas ko amangan. Pangasim tamangan kan. Amang anuan niya pati mapasamakan ka. Agpabigsa ka kindi, tayong tabirukan di anak mo. Ay na, madanagan ako na yan iti anak ta Ricardo. Amang anuan yan tinapasamakan ko na. Huston. Takas kinunanay ti surat na kat simurutin iti dayjay nga Eric. Talaga nagsukir ti anak mo. Nagtangkan ti ulo na. 16 na pailaang ngam simurutin iti dayjay alalaki. Anyan tulagan ti kasasaad na inton madandan iti anak. Tinasakit. Saan taman laan am-amo iti personal dayjay nga Eric. Sa dino nga iti pangbirbirukan ta kadakwada. Ay, awanan ti maramidan ta. Taiso ti pinili na. Ikararag talangan na sa paila kuma. Tawan ti daga sa mapasamakan ko ana. Nakapimpintas na talaga ti asawa ka. Nakabangbanglo.
Eric, mabalin ka di ngayon ton bigatan. Nagsakit ti ulok. Kan maysa, nabambanuga ka naglaba ka dagiti murang tayo. Nagmalmalama ka naglaba. Ita ti kayat ko. Nasakit nga ron ti ulo. Oh my God! Anay ko, Eric, ti imag, di mo masmasan masaksakitan na. Di ka kundi reklamo No, di mo kaya ti masaktan. Mawatam. Hoy! Insan Camille! Insan, Ay, kung naktupay ka si kadayta. Hoy, kumusta ka? Long time no see, kwa, kastoy, medyo narigat, ngam kasapulak ti aganos. Awan pa'y ngamin trabaho ni Eric ita. Ay na, nagdakal ti kimutungan. Insan, Ala, umay ka. Inta dito bakery, intag soft drinks. sige man insan, mabisinak matan. Diyak ngamin nagarmusar itay kat. What? Ay, napangal daw manan. Di ka pa ilagam nagarmusar. Inibos ngamin ni Eric ti masida. Anay ko, pangingagtong pa ka, Eric. Anya ti basol ko. Ulbod ka. Pudno matibag bagak. Nagkita kami ka ni insan ko. Kabayatan ti panagururay ko iti pagluganak nga agawid. Idinapan ko yung tulod dagiti lalabaag. Diyak mamati. Siguro, kakunsyabam day dya insan mo abakla iti panaglalalaki man niya. Sana pudno na ita. Awan lalaki. Ulimag ka. Ay, apaya di ka mamati, Eric. Pudno di bagmagag. Hoy, Camille. Tandaan naman tayo Numadok talak nga dalalakim. Patayin kayo. Dwa. Anya, kabkabilan ni Eric ti anak ko. Isumati na ibaga ni Camille anti. Nagkita kami ngamin. Kat no makilablabapay ni insan Camille tapno dala maisaang da. Awan ngamin trabaho day dyan nga Eric. Tiyawanan ba in alalaki? Awan lang den trabaho na kumabil pa Ay, nakakasin ti anak ta. Rumbang lang ay batinan tayo dyan nga, Eric. Di na urayan nga agsikog pa Ay na, nakakaasi talaga ti insan kon. Sabalin ti aura na, uncle. Auntie. Na alam ka dito address na. Walang cellphone number ni insan mo. Walang uncle. Inbagakan ko na atulungak. Basta sinaan nanday dyan nga Eric. Marigrigatan ako na yan ni Tira Aramidan ni Eric kanyag. Sana kastoy nagitin ka rin na kanyag edi. Pati nagiti kakabsat kanti inana. Aramidan dakmatan nga alila dito'y malayta. Nay, agsangsangit ka mait nanay. Nakayumat kayam tatadante. Amuklata na kinabil na kamanan ni Eric. Ay na, kaasi ka ba't Inakbayan dakmatan. amom ka de kayat ko kabilin da dyan nga Eric. Nukas jaya makita kakabilin na ka. Wasya na kaming kan kakamil. Tatadante. Ay na, ibagak man lang ang tipod no. Amom nagpintas ka. Hindi pa ilada mo kursunada ka. Tanya, tata, anak yun ti asawa. Saan ko nga anak ni Eric? Anak ni Vivian iti mo ng asawa na. Kan may isa, saan kayo mata nagkasar? Iso saan kayo mag-asawa? Agliblipin kayo lang, agas kada kami, iti inana. Uray pa'y tata, saan lata may parbang tiyar aramidan niyo. Di pa nang kabkabil ni Eric, ti sana may parbang. No aklo na nakamil, yadayo ka ditoy. Agdinatan to naragsak. Itad ko amin kan ka, tapno maparagsak ka. Sigurado nga ilunod na tandag iti agina. Kan saan lang nga dayta? Ang mga numapatay na tapay ni Eric. Isungarod ako na nga umadayo ta, Camille. Si kaitan ti ayatag. Iso apanunuto man na imbag ti bagbagak. Agyaman na ka, Camille.
pinaragsak namanan. Makaturog ka kita ni tinasimbang. Tawanan pa ina. Nakaturugan at akos. Diyos ko. Anya klase ti pamilya tinastrek ko. Eric, aramidan na klang nga para usan. Alaan na pa'y amin ang birok ko iti panakilablabak. Aramidan dak akatulong dagiti kakabsat na. Agraman ti inada. Idin tano at taki dya balay. Titak pulos paglutuan kan paglaban dagiti nadakal ko. Nagligatan na yan ikastoy ang kasasaan. May samat na niya yung stepfather ni Eric. Diyos ko, tulungan na. Diyakon kaya tiyag talinaan dito eh. Isunom ko man o niya tirumbang nga haramidag. Hoy, Insan! Insan, pumanaw ako ni Tibalay da Eric. Diyakon kaya tiyag subli pa ijay. Mabutang ako. Anya tinapasamak? Ala, umunag ka. Nakita unag ngagsarita. Ay na, apay, aday naramid na ken ka, amadi. Adda ka di dakas, ngay naramid na ken ka, Insan. Ay na, duan a branch ti negosyo tayo lakay. Wen nga rod bakit? Kasla ka ano laday di. Nadaras tama ta napadakkel. Karinderya lang idi. Itan ket dua na branch ti restaurant. Apa yan? Bigla matlatan alim miday tarupam. Nuadda ko mati anak mo ditoy. Iso ko mati mga asikaso iti restaurant. Sa dino nga tatiayan ti anak ta. Wen nga rod. Kailiw kon ti anak ta. Gamanyagay nga rod. Mami, Daddy. Ha? Camille. Camille, anak ko. Mami. Oh, Camille, anak. Anak ko, agyaman kami iti Diyos na nagsublikan. Pagkawanandag ko, Mami. Daddy, anak ko. Nagdakkel ti basol ko kada kayo. Pagkawanandag iti kinasukir ko nga anak. Natangkan ti ulok. Sorry, Mami. Daddy, nagbalina ka na lupoy. Nabayagda ka na napakawanan ako. Pinapudno na, pagsarsaritaan na ka ni Mamim. Apag husto ti isasangbat mo, anak ko. Pagmababawiyag tinasapa pa nagilibin ko ka ni Eric, Mami. Daddy, sapay ko matatulungan da ka mangrugi manan. Naragsakan dagiti dadakkel ko iti panagnaed ko manen idi ijay balay. Kasta unay ti ragsakda idi naamuan mi nga 2 bulan gayamen ti inawag. Diak maten binagaan pay idi ni Eric. Naganakak nga rod abalasang. Manipod idi diak maten nakiayan ayat pay. Inpamaysak ti amin nga atensyon ko iti anak ko ken iti panagadal ko. Agingga ang nagturpusak ket siya kon ti mga asikaso kadagiti negosyo ti pamilyami. Kaslaawan metten essem ko a makiasawa pay. Tinapatag ita kanyak ket ti anak ko. Kadagiti ubing wenno agtutubong agdengdengeg ita, sapay ko matadidak tultuladan. Diyo suksukiren dagiti dadakkelyo. Agtungpal kayo kadagiti bilinda, ngamin da kayon tumetlaeng ti mairanod iti kamaudyanan na. Miss F, daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama na. Tuy pagayam mo, Camille.
Ken ka pagayam Camille. Addakan iti husto atawan pagayam ko. Isu nga patsyak nga amumon dagiti nasayaat ken saan. Ti pagsayaatan na nasapa ka nga nakaamiris kadagiti nagbiddutam. Luktam nga rod ti pusom tapno agayat manen iti may kadwa agundaway. Alakastan pagayam Camille ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.